មិនយល់នៅលើ project មួយនេះឲ្យវារាង complete បន្តិចប៉ុន្តែវានៅខ្លះនៅតាក់ទងនឹង search នៅតាក់ទងអីណាអញ្ចឹងក្នុងករណីបញ្ចូលនេះបញ្ចូលយើងអាចបញ្ចូលបានហើយបើថាខ្ញុំដាក់12ខ្ញុំគណនាទៅវាបញ្ចូលឲ្យយើងខ្ញុំដាក់7ខ្ញុំគណនាទៅវាបញ្ចូលឲ្យយើងខ្ញុំដាក់90បញ្ចូលទៅវាបញ្ចូលឲ្យយើងដាក់45ណាខ្ញុំដាក់79ណាខ្ញុំដាក់90ណាខ្ញុំដាក់59អញ្ចឹងយើងបញ្ចូលទៅណាបញ្ចូលទាំងអស់ទៅអ្វីដែលខ្ញុំចង់បានបន្ថែមទៀតនោះគឺខ្ញុំចង់លុបវាណាលុបវាជាងលុបយ៉ាងអាចឲ្យសួរក៏បានដែរសួរឲ្យរំលុបក៏បានដែរតែខ្ញុំឲ្យលុបឆាវឆាវបណ្ដោយមិនសួរទេព្រោះពេលក្រោយយើងចាំគិតខ្លួនឯងនិយាយទៅក៏មានឯបាក់នេះកន្លែងនឹងគាត់បង្កើត basic box question box មួយឲ្យវាសួរអញ្ចឹងពេលណាដែលខ្ញុំចុចលុបលើ90នេះឬក៏97នេះពេលនេះលុបទេលុបនេះលើ90អញ្ចឹងចង់លុប90ពេលលុបពឹបណាវាសួរយើងយើងលុបអា90នឹងអត់បើលុបអូខេមកនេះឡាញទី90នេះគាត់ខ្ញុំបង្ហាញនេះសេចបុកគេពេលក្រោយតើអានេះគឺលុបគឺមិនដាក់អីយល់មិនយីអានេះគាត់ខ្ញុំចង់បង្ហាញថាតើវាចាប់ ID ត្រូវអត់តើយើងនេះបាក់កូដមើលពេលរ៉ាន់ហ្នឹងវាត្រូវណាអញ្ចឹងវានឹងលុបឡាញទី90ឥឡូវពេលជួយអូខេពឹបឡាញណាដែលមាន VB ស្មើនឹង90មកជួរនេះគឺវាលុបទាំងអស់ណាអូខេមកឃើញលុបបាត់ទេអញ្ចឹង90លែងមានហើយវាមានអា90មួយទៀតហើយណែខ្ញុំលុបអា90នេះទៀតមកពឹបមកអេលុបបាត់ហើយ90ហ្នឹងហើយខ្ញុំចង់លុប12នេះខ្ញុំលុបបានឃើញ12ណាអញ្ចឹងវាលុបណាអញ្ចឹងធ្វើម៉េចអាចឲ្យសេលុបអញ្ចឹងបានទី1យើងមើល process សិនណា process ដែលយើងត្រូវគិតបានអា algorithm ដែលយើងត្រូវគិតពេលណាដែលយើងលុបគឺយើងលុបតាម record នេះមែនទេអញ្ចឹងវាលុបបានលុះត្រាតែវាដឹងថាយើងបាន select នៅលើ grid មួយណា row នៃ grid មួយណាអញ្ចឹងវាចាប់ដើមសរសេរ check ថាបើសិនជាខ្ញុំ select លើអានេះវានឹងលុះមើលតើយើងបាន select ទៅលើ grid មួយណាវាមាន function របស់វាយល់ទេវាមាន property របស់វាដើម្បី check ថាយើងបាន select លើអានេះនេះយើងបានផ្លេចលើ45យើងបានផ្លេចលើ667យើងបានផ្លេចលើ59ធ្វើម៉េចយើងអាចសេកូដផ្លេចអញ្ចឹងបានដឹងតែយើងបានផ្លេចណាយល់មិនយាយទេអាក្រីសឹមលុះត្រាតែយើងដឹងថាយើងបានផ្លេចលើណាឲ្យវាលុបអាដែលយើងផ្លេចណាអញ្ចឹងកូដដើម្បីឆែកថាយើងផ្លេចលើណាណាគឺកូដអីយើងមើលកន្លែងលុបនេះណាយើងមើលលើ event កន្លែងលុបនឹងអញ្ចឹង event កន្លែងលុបហ្នឹងគឺខ្ញុំបានសេនៅក្នុងក្រមខ្ញុំអត់នេះវាទេនេះនៅលើប៊ូតុងคลิกណាប៊ូតុង delete នៅលើ event คลิกអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើម loop នេះកន្លែងនេះគឺខ្ញុំប្រើ for ហើយខ្ញុំប្រកាស i 1ដែលរត់ចាប់ពី0ព្រោះអីព្រោះនៅលើ grid គឺ index វាចាប់ពី0អត់គិតក្បាលទេយល់មិនយាយទេអត់គិត header វានេះទេនេះក្បាលវានេះក្បាលវា VB Java អត់គិតទេអញ្ចឹងវារឹបចាប់ពី0មកអញ្ចឹងរឹបចាប់ពី0ទៅដល់ data grid នេះ grid យើងឈ្មោះឲ្យគេ DG score ណាយល់ទេអញ្ចឹងវាដក1ចេញដោយសារវារឹបចាប់ពី0អញ្ចឹងបាន n ដក1យល់មិនយាយទេ n ដក1អញ្ចឹងបានថា n 2មិនតែដក1ចេញព្រោះវារឹបចាប់ពី0ណាអញ្ចឹងយើងរឹបមើលឃើញប្រមាណនេះ0 1 2 3 4ប៉ុន្តែបានថាវាមាន5 record វារត់ដល់4បានថាវាមាន5 record 5 record អញ្ចឹងអា fan អា property record នេះជាងវារាប់ឃើញ row របស់យើងចំនួនប៉ុន្មានចំនួន5យល់មិនយាយទេនេះវារាប់ឃើញ row របស់យើងនេះចំនួន5ណាដក1ចេញទៅសល់4អញ្ចឹងវារាប់ចាប់ពី0ទៅដល់4ស្មើនឹង5ទេបើ5អញ្ចឹងត្រូវដឹងពីវិធីរបស់វាអញ្ចឹងក្រោយមកវាចាប់ដើមអីគេវាចាប់ដើមគិតនេះឥឡូវខ្ញុំទុកកន្លែងនេះឲ្យយើងមើលវាចាប់ដើមគិតថាម៉េចវាចាប់ដើមគិតថាតើ DG នេះអាក្រិតរបស់យើងនេះ .row នៃ i នេះបើអាចចាប់ពី0នេះតើវាបាន select អត់យល់មិនយាយទេតើវាបាន select អត់នេះបើសិនខ្ញុំ select លើ45នេះវាចាប់ដើមពឹកវាគិតលើអាទី9នេះតើ0នេះទី0នេះដឹកទី0នេះយើងបានផលិតអត់អត់មែនទេព្រោះយើងផលិតអាទីប៉ុន្មាននេះទី2មែនអត់យើងកំពុងផលិតលើរ៉ូទី2នេះអា45នេះគឺរ៉ូទី2ហើយ
na index ទី 2 ហើយ អញ្ចឹង យើង select លើ ហ្នឹង អញ្ចឹង វា ចាប់ ដើម មើល select អត់ អត់ បាន ដល់ fall អា កន្លែង នេះ គឺ auto បន្តិច គឺ true មួយ អញ្ចេះ បើ ខ្ញុំ ដាក់ true ក៏ បាន ដែរ small true ក៏ បាន ដែរ បើតែ បើ ខ្ញុំ អត់ ដាក់ វា យក true ហ្នឹង វា អញ្ចឹង បាន ថា អត់ ពិត ទេ មក អត់ ពិត វា ចាប់ ដើម ណា វា ចាប់ ដើម ចាក់ ចេញ ពី if តែ វា ចូល nick nick i អញ្ចឹង nick i គឺ i thêm 0 មែន ទេ 0 + 1 ស្មើ mà mua mình chăng chứ phải chặt làm chạy gì đấy vì tiền tất ở đó này ạ ta mua nó bị smart nâng em đọc mua nhỏ smart buồn ạ ạ smart thì nhưng mà chặt đơn một chạy mà này tớ ai bên này ai smart mua nó in đất tì mua này tớ bán sẽ lệch ạ ạ tiết mình chăng đó là tiết vì chặt đơn vì cái ạ chỗ là anh vật này tế vì chặt đơn chạy chánh vì mô nịch mà lòng tiền chứ ai smart pì đặt ai smart pi chạm đâm check là tới data grid để mình row smart pi này bị ban select on bị prap thắp ban select mình chăng rồi dương vùng select là say prap này vào làm vtp chương bị prap thắp ban select bị chạm đâm ban select bị chạm đâm này connect được căn file bao dương file bao dương chmoni mình này hơi trong lốp này bị phạt mình nè file dương nè chúng nè chương vi trong lớp bạn nè say pram nè chương vi chập đơm mấy cái vi chập đơm mơ tham mày vi chập đơm a là nâng máu và là vì cái này được căn là nâng hơi vi chập đơm line read line read line ấy dim line as new list of string dot file là iso nè read all line ban về read line được ngó trên vi file nè chương bảo vệ miền màn line được mở muối tí bấy bún pram miên pram lại yêu làm gì ấy ngó cứ miên pram lại chứ bởi vì miên pram lại người thường mệt nè bị chập đâm miên pram lại đâu bị chập đâm miên pram lại cứ việc cất chỉ lại đi nè chụp nguồn lại một vía coi mẫu bị chập đâm thường mệt à lấy ní cứ nhầm cân là bằng hai mươi cây thì hiểu đấy việc cân là bằng hai mươi cây thì chân lại đốt đi mù nè à lại để dương vật cá nè line dot remove add add index view អញ្ចឹង index view មិន index ទី man ទី 2 មែន ទេ ទី 2 + 1 អញ្ចឹង បាន ថា វា លុប index ទី 3 នៅ ក្នុង file របស់ យើង ជាក់ ស្ដែង គឺ លុប ទី 3 អញ្ចឹង រាប់ មក 1 2 0 1 2 3 ព្រោះ អាច លុប ទី 2 ទេ ព្រោះ អី វា លើស អានេះ 1 ក្នុង file យើង លើស អានឹង 1 យល់ អំ យាយ ទេ វា លើស អំ 1 អញ្ចឹង ហើយ បាន យើង ត្រូវ លុប index ទី 3 បាន ថា នៅ លើ grid យ៉ាង ម៉េច នៅ លើ grid គឺ វា ទី ប៉ុន្មាន នៅ លើ grid ទី 2 នៅ លើ file ទី 3 ស្រាប់ ព្រោះ តោះ ណា ដោយ សារ អី នៅ ក្នុង grid វា អត់ មាន គិត អា នេះ ទេ គិត row នេះ ទេ ព្រោះ row នេះ យើង អត់ ប្រើ វា អញ្ចឹង យើង កំណត់ ថា វា ដក មួយ ចោល ដក row នេះ ចោល ក្នុង file ប៉ុន្តែ មិន ដក យើង មាន ដក ធម្មតា ណា យើង ត្រូវ thêm វា ណា បើ សិន ខ្ញុំ រាប់ តាម អា នេះ បើ ខ្ញុំ រាប់ តាម នេះ 0 1 2 đó bên ngoài này số nè số muối pì vì mình lọc lệ họ sẽ phải mua họ sẩm pel mình đấy phần tay dương ăn lọc họ sẩm pel tê rồi dương sẽ lấy chuyện đây cho nên cứ xe pram bạn anh lọc lớn này trước mặt nhầm tao thêm bộ muối đồng bởi vì mà đòn lại nè ở đây thêm muối đập được tiền ăn lại nữa mơ tiền bán lại than nó không đi là nhầm tiệm thiệp nè nhầm đạn chạy vậy nên nè mơ này ha mơ tuần này lâu nhưng bị thiếu này anh nhìn che mày này dạ bạn vô lần tích mà là dương vừa ọt cực bụi xe với bạn vô lần tích chân dương mơ lâu nhưng bị thiếu này cả lên chua vi bi ní chua của bạn ấy về đôi chua rô này yêu làm gì ấy về đôi chua rô nừng có phần té nó không cốt bao dương và rập tê à hết đi nó không grid dương á để dương rập con nó về dương chơi con grid một grid về đặt con rô con nó cứ bị rập cả ba lì yêu làm gì ấy cứ bị rập tê rô chân bơi bị rập tê rô bị rập khơi mà khơi khơi pram ấy mền ấy muối pí bơi bốn pram bị rập khơi pram
việc rập khuyên pram chẳng việc rập khuyên pram cứ việc rập chập bị sôn màu đỏ buồn chẳng thua pram anh ấy việc rập khuyên khuyên pram này nè việc rập khuyên pram này được sao ní việc lộc môn bà đời lộc môn mùi bà đời việc lộc tìm mà ham buồn nhưng mà lộc môn đo ngay nhưng lại nhìn nè chẳng tạm biết việc khuyên đi việc ham buồn đấy tạm biết ham buồn cái lộc bà đời tạm biết việc rập khuyên đi đo này thì để xa cô đấy nhom remove rồi cái remove clip rồi trong mà viên đâu bạn đi chúng ta nick bật trước ngày kế về về rót một đo lấy kế tì buồn này lại là thằng rót đo tì pram cho trước về trâu ngày kế về trâu cái ta lấy xe tập pram ní cứ chơi cái lấy để dừng trâu trâu lóc trước về trâu thèm mùi về trâu thèm này mùi hết ấy pro anh ấy về lơ về đạm một mùi nè đạm tươi nè bạn dây đấy vậy anh ấy đi xôn tì muối in đạch vía tì pí in đạch tì bấy in đạch tì mán tì buồn vì miền pram ạ nè pram phần tay công kết anh ấy nhé còn anh ấy về nhầm brand nhầm nhầm click code mày tới việc ở tận bàn đọc về việc lộc nè công kết anh ấy nhưng kết rim sample chất buồn mà đó chất buồn này nè rồi nè chân nhông của bông sợi này chân viên đường lộc anh ấy chào lời nè viên đường lộc anh ấy chào chân hai bàn về cái vì trâu cận chân này chân viên trâu bay mình đấy phần tay này đấy mà pi mình đấy anh ấy với nhông băng lấy anh ấy lệ muối đó lệ sốn lệ muối lệ pi mình đấy chân hai non pha vào dương vì rộng chân lấy cái này có bàn tay vì rộng chạp piro thì mua niềm sốt thì muối thì pì và rộng thì pì đoạn này đá viêm mình nào này viêm lộp này và lộp này viêm không non mà dương chứ những ai lộp à bằng tớp pì à pì này bà này lộp à tì bầy này chứ hai bàn nhóm trâu dây cột thèm này là lì mùi nè đồng mời vì lần bầy vô lắm nạc lại nâng mời cho bà nè chứ nhóm lộp này với ok chân nhầm kịch ở dương cho lời chân viên nâng lọc align nâng chầu nè coi mốc vi chấp đâm rai sạch mời vì xe chô sạch mời nè anh này và nà rai online nè nó lưu pha vào dương nì nó lưu pha nì nè line to array và nà viên cùng nọt line những người tư chi bộ phê chi array rốt chi array nè nâng dương mạch quả lý kênh năng trong năng tình dương cùng nọt ở phía rai chô pha bình sạch đơm bộ dựng bàn lộp hơi để bên là lộp để nó đừng mà nhỏ bên để nào lộp cứ về lộp à mà lộp xe pram chẳng lấy đi cười cái chấm hò anh vậy vừa lên chẳng bị chạp vào đâm kích lần với đồng bay công mọi vị chẳng hó về mùi thường chết hay vì xe ở đi tâu mà đoan tiền bà vừa lên cứ đừng lấy đi nè mặt siêu tế chân vì lọc chọc hơi pna về lọc chọc hơi lại khăn là ngon đi linh bịt tiết đây nè vì đang chạy trên phí vì bật tông đi hơi về mô rì mù grid nếu ngay bạn về lọc bảo mệnh bắt đấy bạn về cái bạn về mô rì mù grid đàm rồi chân rì mù grid anh ấy cứ chia nhầm xe chia sắp rô dịt dù khơi nế khơi về trên bì xe khẳng rô mấy private sắp nè khơi về trên lấy nè khơi nế về nạ mà chóng private sắp chân về lọc trên bì grid chân grid nế dân trong đơn ở bì tàu ná dùng chuyện mà làm việc trong đăng tập fan sen viên này nè chứ còn những người trẻ mới nữa nghe anh ấy cứ chia cái nè cứ chia một grid bao dương nè parameter chia một grid bao dương chứ anh ấy cứ chia cái cứ chia fan sen là bây giờ đi một grid chứ trong đăng bên này nè chuyện mà làm là việc dục biện thả go to definition chứ viên đang rút tập can fan sen là dương gì rồi mình than đâu cái này nè thì ai đã chọn chứ cứ về tập đo cái này mình tập một đoạn chứ về nghe nó không đôi không là vậy nói thì miền biên phơi nhận đấy phần tây viêm sư lo đôi anh đi thì tây cái phơi bàn này rồi ép lại in này nhảy nhảy trên diệt đây nó nick cứ viêm nghi vậy rồi chứ nhưng trong tam đan cốt cứ chọn chân tử lớp miền một đo bàn này chứ phạt mét với khơi nhưng mà cao viêm chỉ grid ném chia vào phết data grid ví dụ chứ mà nhưng ai
đặt một grid nâng chỗ bàn đó nè. Nhưng rồi mốc vì chạp đâm chạy kìa. Tớ grid bao dương nè. Bàn sẽ lệch rô mên ọt. Bở bàn sẽ lệch rô cứ việc thông chân mùi. Nó việc thông chân xôn đồng tục. Bở bàn sẽ lệch mùi rô cứ việc đang là thông chân xôn. Yêu làm dây đấy. Bởi dương ọt bàn sẽ lệch bàn này ta phải sma. Sma xôn. Nhưng phê nà thì sẽ lệch kì thông chân xôn. Bởi vì thông chân xôn vì chạp đâm một lọc. Nể về anh về đạn thế. Chúng mong grid. Chúng mong property rô. Property mùi chết cứ remove. Bàn nà về remove rô. Remove rô nè. Remove rô. Đã grid nâng ban sẽ lệch. Khởi nhé. Vì remove rô. Này grid để dựng ban sẽ lệch. Nhưng những anh cốt mong cứ admin bà đây. Những anh chẳng. Bạn nạc lệch ní. Dựng remove cái rô. Này grid nè. Nè. Cốt đấy cứ chung. Anh ấy cứ chung grid. Anh ấy cứ rô. Anh ấy cứ remove. Chẳng dọc mẫu bạn này thảm ếch. Nhưng remove rô ní. Để start ở lơ grid nè. Nhưng remove rô nè. Rô chua nè. Nè. Hai. Remove nè rô nè. Mấy đăng đại dương remove à rô mùi nè. Mình nè. Chẳng dọc tạo đại kì. Tạo đại index ở viên nè. Index rồi viên viên đừng chạp thá. Viên đừng chạp đăng thá. Nó lơ grid nâng á. Rô đại dương ban select nâng. Tìm vào màn. Viên đầm. Chân cốt nó cứ hiện đăng luôn đi. Mơ tuần đấy. Cứ hình chẳng bạn hãy đặt cốt phần này. Cứ đợi việc đăng thai dương ban sẽ lệch lơ grid mùi nè. Lơ rô mùi nè. Ní cốt phần nâng. Chân mà dương trong nế dương cổ bịa viên nó nâng sai cho nâng nhóm đăng vô dần mấy. Bạn hãy thá grid mùa grid ní. Ban sẽ lệch. Khởi nhé sẽ lệch thịt rô. Ban sẽ lệch lơ rô. Tí xe tập rám. Ní xô ní. Bạn hãy bị chặp đăng là rô để dương sẽ lệch. Tí xe tập rám. Cứ rô để dương ban lệch để mùi để việc bung chô nâng để bung sẽ lệch nâng tí xôn bởi dương ban sẽ lệch trơn cứ ạc lấy nước dương ngọt xây chân này dương tao xây chân luôn bởi dương ma thi sẽ lệch đen thì sao nhóm đã bắt đạm ma thi sẽ lệch thế nên nhóm lệch ban ta mùi mùi để mình lệ khăn cho mọi lệch ta mùi bởi dương đạm ma thi sẽ lệch dương chọc control mối dương lệch ban trơn dương cái này ọt xây chân này xây chân error xây xây điện dương tao ra lúc mà tông thì lệch này. Hiểu đấy, loop ở nát đây sẽ lệch. Chân cái này nếu lên đại cái sẽ lệch thích rô là tê nha. Cứ sẽ lệch thích ai. Rư cái chê thì chân đạo vì loop nữa. Chân là nâng trăm phê cro của mình phê của phương mở. Cái ọt ba đây là mà. Chân vô lắm là cái này. Chân viên nâng remove ở nâng chó lại. Remove tí trăng nâng chó nâng cổ. Phần thay bà rô dương ở bàn sẽ lệch tê. Dương cho chị lít viên nâng prạp mì xê dương. Thay dương ở bàn sẽ lệch tê. Chứ mình ai lọc bàn này. Chứ phần năng process viết mà lọc nó cứ tê phần năng thì bạn nào viết prơ ấy kì. Nè viết prơ nó có nông code button này tư phần năng. À phần năng này cứ xâm rạp lọc file. Xâm rạp lọc data nó có nông file. Hay là này cứ xâm rạp lọc ấy kì. Lập lọc grid. Đồ mời cho tôi khuyên lọc mình tên. Nè. Toàn đấy. Nâng chân cốt mình là phần năng ấy. Nhưng chân nông đi nhập bàn dây ta thương mấy chừng ảnh mơ đăng tha. Nó. Cốt phần sẽ nâng đời nà. Nó. Thế. Khu mó. Lâu nhầm lọc chạy sẽ đe nhầm mơ đó. Nhầm răn ở đây mó. Lâu nhầm lọc xây dập răn. Nhầm răn mó. Khuyên xây dập răn ấy nè. Lâu nhầm chênh lọc. Tình thế như môn lúc trâu bật này sần bầm chân đấy. Dương mượt đơn này. Tình thế xây dựng răm nớ hình ấy. Là những khu sần máu. Nhưng chập đâm lúc xây dựng răm. Bụp. Tộc bát đấy ná. Là những bờ mở xây dựng răm khơi nhọn. Kinh bát xây dựng răm đây đấy. Nên cứ chạy xa đây ná. Cô bỏ dương dương thương chân. Chứ ngồi dô lúc xây dựng mùi mùi áo bơi. Nên này trâu đơn nó cứ trâu chạy tam nan cột. Hãy nó lưu cốt chùm nó mùi ná về miền này bảo vệ. Đập bây giờ dây chê cùng ru chân hãy nó nè cần nó copy đã hãy kê ra ta mà chùm nó mùi mùi tinh tinh của bà này. Từ bà nhẹ nhàng để mình trọng đơn thằng lấy nát đã ẩy, lấy nát đã ẩy. Đôi nông cốt đi chân. Nông cốt đi trọng đơn thà nó không nói kì. Nó không rít lái nhỉ, lấy nó trọng đã ẩy kì. Trọng đã phao nèm chứ đã mau vì lưu chứ khơi nhé. Nó đi xa nhau bông rán ở đơn này. Chúng mình đã mua cái lệnh parameter này việc prap thôi. Nâng sợi kì, ôi đại kì. Chị phải sao không lì. Chị giêm mơ việc. Vì nên nó mơ việc nâng đăng này.
lấy như đi kia right line chứ lấy như đại kì file name nó miền phạt vì nó lấy nó bị chặt một sạch nè lấy nè bị chặt phạt ở dưới sạch dương công ba tao call rồi xếp phạt ngập đòi nè chứ cái cần là dùng file tao đặt lên nè ở viên chặt rô file nó khuôn này anh ấy nhưng xây ở ban cà phê đi vì có dương xây cà phê khuôn này từ dì cà phê là bờ rọt khơi nhưng đặt tạp file nó rọt khơi đi nè rồi nè file nó rọt khơi đi ok chúng nó không video nâng nó lưu event lọc nâng miền bản nâng hơi nâng nó lưu ca kiện này nhưng dây bình chuyện tịch vì ở vậy để dùng khán cứ miền tạp pin thì kiện này hay nâng lọc chúng chơi top thì mua nâng dùng nu về hai dây mới nhưng chưa ta nên đọc nên mình luôn thì ba chị ngọt lệ để cơ nằm đăng xu ta nhận mạch hay còn miền xu của khoảng nhầm bành nhầm cực trời này nó ok lấy chúng tôi vô làm đoàn tiền nè hiểu biết mơ cột nó không lấy những gì mơ cột chẳng mệt hơi tạm đàn cột vì chúng nó mũi tôi chúng nó mũi bẹp nè mê nế hơi đừng mây tạm đàn với nên trọng đăng ta xây tới chia vài bó xây tới chia sạp rồi xịt dúa xây tới chia phán phán dần mê nế trọng mươi xưa là cột mà lại nếng vì chia phán dần vì chia ấy vì chia phán dần vì chia sạp rồi xịt dúa vì chia vài bó vì chia control rồi vì chia ấy trâu su con anh nó lai nhưng mà mũi trâu su này mình chấp bát trâu su cừu, nè, à lấy dương châu từ đó lại kiện này nè, chứ nhưng châu kiện này bớt, đã bao kinh lời viết về mà đó là, cười nhé, tới calculate này viết chỉ phân xét rồi cơ viết chỉ sập rồi xịt dừa, đã mau về lời cười nhỉ, tới viết chỉ phân xét rồi viết sập rồi xịt dừa, mền đấy, viết chỉ sập rồi xịt dừa khởi nghĩa là thế private sub calculate chắc nhầm chắc đăng thật cốt đăng này nè cốt đăng này nhầm dây này nè nhầm dây này nè nhầm chôn một can nè go to definition bup nè nhầm dây này nè nhầm cốt vào nè nhầm chắc cốt này mùi mùi dương ạ thịnh án đây là nhầm chắc đăng tất là sắp rút dưới nó dây mạch cái gì mô đó lại nhầm chạm một đó lại nè vì nó chết đi tê nè vì lời vì crom này để sang nhầm dây của mày và bạ rổ chứ làm dây ấy vì khác vì nó ngay vì ngay tới dừng bạ rùm khơi dừng dừng bờ chừng tạm biết dừng đăng đôi nhóm này dễ nhất đăng này vì nó chuyện đừng đi vì nó ngay đi rồi mô cười kì lấy ní cười kì khai lịch score nó vì gì sợi đăng ngắt thay vì gì sợi anh này đăng ngắt gì phôi cứ private calculate as the ball bạn này thay vì chơi gì vì chơi vài ball mê nót bấm chưa chảnh nhé lấy nó cứ vài bò chưa lùi chứ bài nè rồi môi cái vài bò nó về sầm rập tụ nó ca kiện niệm bộ này bộ đồng lai nó lời cái nè bộ đồng lai nó lời ni từng ngon này mình chẳng đồng lai thì dừng một chỗ ni từng ngon viên bộ việc bộ hơi khơi mà mát việc tê mà hơi cái vài bò ngon này mình chẳng đồng bay rô every việc ban phần tụ sầm bay mình chẳng nè dừng rô viết đồng bay ban này nè total score drop nè đồng bay vô một vị trí trong bọn nè chương phê việc ban hỏi dương mình tao roll average mình đấy đồng bay roll average ban là smart là đồng lãi drop tặng ngon ban là smart là tụ drop bị roll average giờ đồng nè smart là cái chùm luôn tặng ngon này để bộ nhiều mà là nó dựa bộ màn muối pí bấy buôn pram và muối ban là chùm luôn và muối và tụ mình đấy và muối mụ chia nữa bộ vị trí nhé chai nâng và muối chúng viên rôm trong phi ở giờ chơi rôm trong phi nhầm bà vợ hơi trong phi bộ bộ đồng đắp tra chơi đồng đắp bộ đồng phơi tra chơi mà phơi nè anh đang bấm tụ smart smart này đây bấm tụ đồng yến anh đang kết tiền nè đây là con ngay cái xuống ngõ rôm mệt bộ chân sót đấy nè mình đồng yến của man tra đỏ ấy của man tiền nè bây chơi trong phi anh đang ok chương chương rôm em lấy khơi nhà mình đấy xua tha phân xét nó là vài bó phí những nhóm ăn bạc cạc này nè khơi như những nhóm bạc cạc ấy khơi nhỏ ọt chẳng nè nhóm bạc cạc này lơ này thế nế xua tha là cụ nhóm ọt bạc cạc này đang bàn ấy bạn được đặt nia thơ vào sân thì nhóm nhóm trong phơ tay phần này nè với nhóm trong phơ tay phần này nhóm bạch bạc cạc nó lơ của bạn này rồi nế nhóm bạc cạc vô ở nước mà đã nó nít của bạn này à pi à và các phi ứng dụng đạn này các bạn này còn đây nhóm đạn nó lơ profi class lơ phần dân xế rồi còn nó lơ bật tông xế nhóm trong pro với nhóm ai pro ban rồi đấy
cô mời ba nhung bậc ca pi bị đò nghĩ nghĩa bậc ca bị hot chân nhung bậc ca kia là mùi tới nhung hao kia tập ban chơi đò yêu lâu chơi nhé nếu người đơn lấy nừng chân một con ca nơi đây vai bo là dân trong bậc ca mà đó pro ban chơi đó dừng chơi xe này nè xe nổi lừng vấn đề bởi dân trong pro ban chơi phong trời xe này nè một dù nó trọc đầm nè nhung dây hời vì một nè ok chúng coi bị nhung rô khơi nhảy nhung ba này cái bọc đầm lái nè để nhung rô khơi average nè chua không tịch bọc average nè chua không tịch bọc average hơi nhung ba này cái bọc total nè đầm lái total score để nhung rô khơi để miền format mô nè format nhưng mình riêng rồi hay mình nè vì cả pra format number nè để mình cắt ở bên nó sau pi tuồng hàng còi chúng ở về cái chua lục nóng bọc total score nè còn mô một đoạn lại nít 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 bác dùm về dịt hay là em về còn nít chữ ấy kế khơi nhé bạn ấy thá gate grade nít cứ chìa function khơi nhé đang chrome ấy private function chân chân đang là function này ná mà sẽ đam lưu viên máu go to definition bạn là viên nó chút bằng cờ nóng chrome nâng rồi nhóm xe nó bây ấy cái xuôn mơ vậy lấy ở dương xuôn mơ chân dương xe nó chút chút nâng tờ chúng mình đo năng phẩm chúng khởi nên vì hao khóc nè mày vì hao khóc nè bị ca hao cái khóc nè bị ca hao sạp cái hao sạp hao tằng ngon lên mình đấy hao ở miền ơi đừng ngon hao hao chao rồi còn té về hao phân dẫn từ hao với trâu tập tê từ nào kì tuần đấy vì trâu tê từ oi và rải bó rư cơ về oi tê từ căn property ở căn control chúng anh ấy update được căn vài ball thì cứ việc update một căn con control dương nè control nè lấy bọ để mình chúng ta mention nè mình chăng về nè giờ làm gì đấy chăng rồi cả hai robot cứ trâu té chăng rồi mẹ nè anh nó cứ chăng nó mình su ra mẹ đây mình cứ admin hết đây thì trâu chăng vì trâu tầm miên làm lại trâu tầm miên là nhát rồi cái chia trâu miên control nào mỗi trăm đầu tu làm lại vì bẩm chân bị học bọc vật cho vấn đề anh ấy bọc vật cho nè ta ruột khơi nhà mẹ nạp tay ơi anh er anh nè ai anh châu lên nè er khó phải lấy nhóm trong đơn thai nhóm hai cho bạn họ copy một đạm hả nhóm copy dần nè tao nào lâu đi ran bước bẩm er rồi ấy cái và đang hai dù vật châu lòng lấy nè việc mình làm lại được tu nè chúng bắt châu tới mày rùa ran này ran hết rồi này nè ok chương vi chập đập bò lại nè máu hơi vi rộm đỏ sáp en sáp p en sáp vi rộm đỏ nè với vì mình chạy trên vi calculate này mình đấy vi chôn nè nè vi chập đập trên màu mà đọc lại đi với mình đấy vi chôn là này hơi vi rộm mà rô calculate p vi chập calculate vi rộm đọc lại ní còn mỗi bị chập đâm một này gì đâm một này vì cái chế cái sắp rồi dịch vô muối nhằm cho tàu can vía bớt nè nhằm sẽ cột bên này chân cột này cứ đâm bay cái nè add đâm lại nè cầm nót đâm lại nè chia nè chia cần chọc vía chia chia rễ add hơi bị chôn vía chập bàn hơi vía bị chôn vòi rồ bàn là mùi rồ tầng ăn này cứ mùi rồ anh ấy mua cả lâm mà cả lâm mà cả lâm mà cả lâm mà cả lâm hơi viết bỏ chữ array cho được nông rô nó chỉ string viết bỏ chữ string bỏ vào cho tôi chỉ string chẳng hơi viết nâng cầm nót thá grid bỏ dưỡng viên phần buôn cả lâm bỏ đã tập phần bay cả lâm vì cho tôi phần bay điều làm gì ấy chẳng viên phần buôn cả lâm chẳng có viên phần buôn cả lâm viết add chìm nôn nâng chỗ chẳng rô grid dot rô dot add rô chân rô dương ní chân môn mán cứ vượt chỗ ô tôm tình trạng bà lọc vào việc nè dù lấy vượt chỗ vào ní mà bà lọc anh ní mà cà lâm anh ní mà cà lâm tạm bì viên nữa nha cái vượt chỗ tạo dương ô tôm tình tập tuần ấy chắc anh ní về chỗ tới mình cứ bì hết nè cứ bì để dựng đạn nữa nha cứ bị chập vô tôi cho mùi nó đầm lại nè khơi nhé bà nà về dựng bỡ pha luôn thì khơi bỡ pha đấy khơi cứ bì hết nè bà nà đầm lại mũi cứ bì mùi lại mũi bì mùi lại mũi chắc bị đầm mà rồi mà rô ô tôm tì còn mô vị thư ca add job
viêm mô tổ lọc mô cái này vậy viêm mô ăn vớt e tơ cắn liếp dù mình thấy liếp dù nhỏ bàn prơ rồi lấy e tơ liếp dù đôi chất nhiên tì vì khóc nhiên tịch ca xe cột nhưng e bàn tì nè nì liếp dù e khóc nhiên tịch tì khởi nế ca e liếp dù e thơm mà đà ọt đôi e nông grid để khởi nhé chương trình trăm mơ được biếp tờ nè nhưng mình được biếp e tơ grid e mạch e tơ liếp dù e mạch bê kéo dừng đô vì cái đô vì phá mô cắt để tập bé cứ dừng lọc đô tình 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 chẳng mơ điên mơ hơi tự rồi một tiết đây nè ai đã nữa hơi rồi một điểm phá cứ dùng chọc đâm xeo về tập can này ghế xeo đề ta tập can phá chẳng phá nâng phá nè em nè phá nà nè xeo đề ta tập can phá nè để mình tì tăng nâng nông này ghế nâng nông project bao giờ nè chúng em xíu tôi căn phá tôi mới xíu tôi căn phá tôi dùng xíu cột mệt chứ mà mới cột về nè cột xíu tôi căn phá chứ nhưng mà vô cột lại nên tịch tôi mới xíu tôi căn phá bán dùng trâu pro stream io xem rap rai hiểu đấy mình stream xem rap rip mình stream xem rap rai chứ stream xem rap rai dùng bơ phá tôi mới rai chứ nhưng bằng cơ thì cái bằng cơ là temporary file muối mà là bằng cơ file muối để xem rap rải, chúng em cần stream FW này, bạn alpha rải, chúng đã chú mỗi các bạn đây, đây cái pro FW chẳng, đồng bây giờ thả nó bỡ pha xem rap rải, hiểu một tuần đấy, bỡ pha xem rap xe chồ, chúng pin nó cứ dùng xe chồ mới, dùng xe chồ pha rải dot rải lại, bạn là xe chồ đó mà tuyệt, chúng ra rải lại nè, cứ rô bao giờ, rô bao giờ rồi mỗi cái bị chập đơm cái kịch kịch tha x dùng bậc ca x như nó lớn này dùng bậc ca vía chương x as sort bạn là x bậc hết chia integer đấy mình đây bị sort vừa rồi chập bị số chương dùng bậc ca vía nó nâng bậc ca hai pro vào đầu tốt đó là cái grid vào dương đột rô con đọc pi nè pro vì miền cầm lâm miền ơi chương bị đọc pi chảnh nè bị đọc pi chương rồi mỗi bị chập đơm cái for mùi tiền y ban này tha tận này cứ việc rập cái việc cọc rồng từ lớn nè rồ từng ngọn còn mốt cái này cứ việc cọc rồng lớn xe là dân tàu xe chôn mà block mà block mà block block tam kham ma bảo vệ rồi làm gì ấy chứ việc tàu xe chôn mà block block nâng từ chứ việc chập đâm cái chập dân bậc cao y chập đâm cái zone này rồi cái bên này dân ram chia cái này p grid cứ việc rót chia rô chị để excel chứ nghe tuần này nhưng bởi xe là địch, progress viết xe là người nè viết xe là chắc bạn là tì tăng ní, bạn là xôn khả lâm xôn, rô xôn lại ní, khả lâm muối, rô xôn điều làm gì ấy cứ grid này nè đuổi nè chắc hơi bạn viết chập đơm kịch nè chắc tùm bông phát cứ xôn xôn nè, xôn xôn cứ chô tì tăng tầm này hay rô tì mùi, khả lâm tì mùi khả lâm vì rô tà khả lâm khao đọ đọ mùi vì miền phẩm bay khả lầm mình ấy phẩm bay khả lầm bay vào rốt rập chạp bì xôn chẳng bạn này thá chùm nuôn phẩm bay đọ mùi chảnh chẳng là sao phẩm phẩm chẳng phê rập bì xôn đó cứ vừa phẩm bay đọc lưu tuần ấy chẳng lấy nên cứ viên chẳng chẳng phải chạp đâm phương chẳng hãy chạp đâm cái rái phá chẳng cái rái cái data có grid in item in đất thì x ní đọt xèl hay cell y correct dot value bộ hay bị nừng chương về rai nâng chồ từ tam block vào vì chương đầm lai nâng cứ về bẹp nừng nhé nhưng sẽ chồ từ về nick về rai là hột và man lai cứ về rai chồ từng ngọn lai nừng rồi đã chọc về chọc hay file bao nhiêu file những ai close về bàn này file những bờ nó càng lớn nó về chương cứ bàn là bờ về bậc cao liền chương bàn là bờ chúng dân tộc bật vía cùng với bờ rồi về về dân bờ hơi về dân ngặt bờ vía ở dân bờ hơi dân ngặt bạn bật về dân răng đòn tiền để việc bờ sập những cái ai rồi bởi dân ở ban cà pì nè chúng dân tộc đang tha về dân xe chỗ dân xe tập này nè đặc biệt này cứ rải tập này ngày nè này viên cũng đang ta rải vía chỉ lại nó mà rô hạt này này tìm mũi này để dân đàn chế này liên hệ đang ngặt bạn nào về rải chúng luôn rô mùi sần chứ hai bạn phê dựng bỡ phàng mô
bờ này mình khơi này vì rải sáp á tạm biệt với nhóm ở đã viên của bạn đây này. Đây là những đại viên ở bây dùng cơ rổ yeah. Nhưng mà đại viên của bạn này chứng với nhóm ở đã nhóm bật vì chỗ rồi dùng cầm nót sạch xanh vì cầm nót sạch xanh là nâng rổ rửa khả lầm chứng dùng ở bà nhà thì cơ bố bị khổ chứng rồi bị rải vì mình tập nâng cơ bố rịp rịp bạn này thá trời an phao tặng ổn nâng phí phí phao màu chứng rồi bây an phao cứ vì trời các nữ sinh vật này vì đôi chân kia này nè vì check pha là tới pha đường miền ọt nè bởi vì miền bị chập đấm rìp chập đấm àn bọt miền ọt ở chỗ àn đi chứ bởi miền bị chập đấm chỗ àn chứ bị chỗ àn nhưng bị cắt khô cả rô cả lâm nè cả lâm khô nói hời chứ bị chập đấm cả rô chứ còn mán sốn chứ bị chập đấm check loop khởi như prava loop ấy chứ bị chập đấm prava loop và là thà vá pha vào dưới end of stream ọt bởi end of stream nè bởi ở end of stream thì bạn ta mình end of stream mà nó fall chẳng bạn ta ở tên chọc đi vì ở tên đọc lại nè ở tên đọc lại như thế vì ăn ở tên đọc lại như thế chẳng vì trâu ấy kì vì trâu chập đơn read nè read cả lầm read mà đo mà cả lầm mà cả lầm ta vì read những cả lầm bên ọt rồi mốt bạn vì châm chập đơn insert insert chỗ file vào dừng file reader vào dừng bấm chân tế vì chập đâm an rô insert chỗ rô nó mà rô sần cơ mô vì chập đâm cái insert vì chỗ nó không ảnh file này và rải bò này hơi vì chập đâm cái section bởi dưỡng để trao cái công nắp bình chỗ đây bởi kết chỉ thêm và rải bò muối chỉ thêm string xâm rạp chập vô đồng lại từ ngon nâng chân dương chập đâm lúc về mật bi chỗ từ nó chưa được căn data grid bởi dưỡng rô nâng cứ bị chậm đâm ad nó đâm lại để dưỡng bán rơi vô màu để bán dưỡng bán cầm nọt bị chô này nè bị tệch bọ nâng á đâm lại dưỡng bán bị chô nó bị chậm đâm chô mà block vào block nên cái này chứng bị chậm chứ sale nè current row current sale để dưỡng nâu nâng nè để dưỡng nâu cái này như kế nè cái này cái này bị chậm cô nó bị chậm khuôn viên vào đầu chương hàm miên thế chương bữa ăn cứ việc chạy chơi nhảy nhé chương việc bị trôn chương là hụt nữa ở đây chúng tôi mình bị trôn bị ăn trôn lúc nông rô bao dương tam lo về mùi mà bị ăn bị trôn đong mùi đong mùi này bị ăn bị trôn mà đong mùi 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 rất ớt bị ăn thì đấy mà đong mùi đong mùi rất ớt bị ăn chừng chương nông nông miên ấy thế hơi cái này ní về vì ăn chọc ở hơi vì tôi cá chọc ở hơi vì chọc đâm khô pha là dừng mặt bờ bởi ăn hơi lấy ní e ní bà nói ta e tôi bị im ní chẳng bà nói ta vừa sân chỉ pha nâng ọt miên tế vì prap cá pha nọt phòn để bà nâng ấy chẳng cô nó cứ miên sai thời nè nên là nếu vô tao bình chô tới và ní chì dừng tao đang đôi nhầm dây đoàn tiết anh ấy cứ chì cái sắp của xịt dúa để dừng nó không lấy hai tập phân sân nè hay anh ấy cứ sắp rút dù đấy để dùng tay ta function đôi khi này cần đặt trong ta function là mỗi function return là mỗi function mình đi return à function để return kịp cơ private sub private function chung function bởi mình return cứ private sub hay chung sub dù làm gì ấy chứ là nếu chúng ta bên trẻ đơn thả nó chia function à chia mình mệt vì function tạm phết được không bị bí cứ vì hao function tặng ngọt tạm em tuần ấy cơ nào function về chạy chỉ pì function để mình return cứ về prape thả sát function để return về prape thả phán function ta cứ toàn đấy trong group chạy lại nữa hỏi nè tỏ hỏi lời dương mà rạp phần nắng hay dương vô tới với cột như miền hỏi sạm chỉ dương tệ về bởi vì error mấy prape group tiền đấy thế đôi nhưng prape chẳng nè cua design form đôi group chẳng đại chung một việc đôi khi tờ có mọi việc error bởi do tuần chạy kè đã bị error ra nơi trong cái con máy của kèn đồ vấn đề bởi thả đã khó và khó tớ vấn đề xong ở việc bởi chùm luôn cái lâm về đôi kia tờ bởi dạp dương ở tuần chơi lộp thêm thòi nó ngờ bởi error chẳng cuối kè ở đấy thì ta khơi nhé error hay chứ là nó cứ dạp rồi nè chẳng làm khăn mà nước về vì dây bây dương dây cốt bởi dây trớ cho thầy mẹ rộng cuối dế nè của nhóm vực tại nhóm đó ra bán nhóm cuối vực này cuối dế anh chốt lâu này
toàn đấy. Ok, chương ở miền ấy thế dương sầm ra phần đằng cho, hơi khum nhom upload video này bàn cho.